Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Olé! Que i èm aquiu, purmèr dia! Mès òc, Tomàs, que porta la luenga, que parlas biarnés, Tomàs? Que vas viéner davant aquí. Pas enqüèra, mès que compren lo biarnés, qu'ei terrible aquò que... Sai, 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 dab nos. Sai davant, Tomàs, e que corres dab un petit imperméable que va balhar la calor, aquò. Que plòu, mais voilà. Ah, mès òc, que plòu, ah, mès que cau hicar la capucha, mès que quiò, que va mirar lo cap. Que plòu. Mès òc. Qu'avem un microclimat, qu'ac sabem. Mès òc, un microclimat. Que plòu, voilà. Mès que plòu tot dia, ací qu'èm en Bearn, lo Bearn verd e beròi, qu'ei per'mor de la ploja. Qu'èi vist tot paisan, arriba pas a secar lo hen, la herrada. Mès a còps qu'escasla hèus. Òc, tu, hòu, Tomàs, e qui hès aquò? Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu. Ah, mais Didier que marche. Super. Pichu pachu, pichu pachu. La Passem! Pichu pachu, pichu pachu. La Passem! Adiu los lemurs! Allez! Qu'èm plan aquiu, que baisha drin. Allez, Noah, que... Allez! E Noah qu'ei davant! Que guarda lo ligam! Monsieur. Allez! Adiu! Quin t'apèras? Oh, le pull! Le veston! Eh, je t'en pas. Oh! E la guimauve! Ah, ben! Coratge! Adiu, mercés, Noah! Et toi, comment tu t'appelles? Tristan! Comment? Tristan! Tristan? Oui. Enchanté, encantada. Qu'ès motivat? Ah, voilà. Ouais, ouais. Impeccable. Mon frère, les dus. Son los dus caperats, là. Eh, lo quilomètre 78, Didier. Ah, que lo mètre. Ah, que lo de Batalhador, que corrèt lo de Batalhador. Ah. Qu'ei ua associacion. Qu'ei ua associacion. Alavetz, Tristan, eh? Tristan, eh? Nathaël! Nathaël! Ah oui, Nathaël. Que son ligats a la Còsta deu Mur, qu'an ua fèrma, la Placa, e que n'i a un qui va tornar a préner, non? Un qui va tornar a préner la fèrma, la Placa, que n'i a. E los pairs que son aus cors de biarnés, ça fait que parlan los qui jògan musica au conservatoire. On a plan de nom ací, au conservatoire dab, com s'apèra, Dufau, Matilda, Matilda Dufau. Matilda Dufau, e lo moment que seguèt los cors de biarnés a Montaigne a Revenac. E doncas, Batalhadòc qu'ei l'associacion qui encadra aqueth cors de biarnés a Revenac. E qu'a 2 quilomètres de Batalhadòc. E que demoratz a Bruges tà minjar la moleta, non? Ah, que son a Bruges tà minjar la moleta! Aquò! E bebe quate bièra, mès que t'ac disi jo! E darrèr Joseta! Vaduda a Senta Coloma, que hè tot çò qui pòt tà córrer! Dab lo Tomàs! Tomàs que va! E Tomàs que va enqüèra mei plan. Lo Tomàs que corre d'aire, aqueth gaiard, aqueth gojat. Espia. Que voleré anar mei viste. La joenessa qui porta la lenga. Que i a eu aquò, atencion, handicapé drin per costat. Atencion, que i a un camion. Ua autò, ua veitura. Ne sèi pas. Ah, un cangó! Oh! Un cangó! Un cangó, un cangó, un repaissat qui torna deu tribalh. Ah, segur. Allez, que van a córrer los caperans. La route, je la connais par cœur. Espia, espia lo mainat. E ben, dinc a Bruges, dinc a la Boleta. La Boleta. E ò, per'mor après ça. Mès ò, mès ò tanben, mès ò, mès melhor, mès que plaser, ací, eh. Camion void, oui, camion void. Allez, Thomas, que vai córrer dab Thomas. Que vas córrer dab Thomas. Dab Thomas. Allez. Allez, Thomas. Didier, Thomas. Atò, que E aquí va dreta. De lo cap e que gavièron sus après. Allez. Que veni pas brembar lo temps d'aquò. Cada Passem qu'ei excepcionau. Mès ò. Allez, ò. Allez, de cap. Allez! Allez, gojats! Que contunham! Mès ò! Cristòu qu'ei en forma, aquiu. Oui, ça va. Qu'ès tu, qu'ès tu lo mei joen? Qu'ès lo petit frair? Le frère, le petit frère. Petit frère, oui. E que vas préner la bòrda deus pairs? Ah oui, la grande. Oui. Qu'ei tà qué? Las vacas? Oui. Las vacas, eh? Longas? Hein? Longas? Sévignac. Oui, mais vous allez faire quoi? Ah, fromage, du fromage. Ah, fromage. Aquò tanben, qu'ei important. On s'i vatz? Dab Diane Malheur? Mercés a eths d'estar aquiu. Qu'arriba Ornelai! Ornelai, dab Cecila Rupert! Adiu, Cecila! E qui vos met lo paquet Didier Pélissier, de l'associacion Batalon. Mercés, Batalon! Didier, Didier qu'ei aquiu. Allez, gojats, continuatz, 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 tostemps! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Allez, pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Ah oui, aquí on pren sopa. Thomas, Thomas! Super! Thomas qu'ei motivat, eh? Motivat per la lenga! E jo, e ren de pus que non pus venir, eh? Cau díser tanben que i es desempuish un moment. Eh oui. Mais bon, qu'ei lo boulot. Voilà. Donc, es lo besonh naturau. Tostemps motivats? Tostemps dens lo quilomètre 79? Ah ben si, i a pas avut lo panèu. Donc, tostemps. Que corres dinc a on tu? 81. Sus. E ò. Non, non, aquiu, hètz atencion de non pas esquissar dab la bruna. Thomas. Thomas ei motivat. Ah, ouais. Anem, Thomas! Anem, Thomas! Anem, Thomas! Anem, Thomas! Anem, Thomas! Motivat tà la Passem! Los mainats que son impressionants, eh? Lo Thomas que va dinc a Andes. Ah ouais, que pensi. A tu, Cédric. Allez. Anem, e fin finau qu'avem plen d'animators, qu'èm hèra plan. Qu'ei prèst? Anem, Thomas! Thomas ne s'estanca pas mei. Qu'ei seriós? Ah ouais? Qu'ès content? Qu'ei content aquiu. Qu'ès content d'estar aquiu? Ouais, Dieu, ne pòt pas tròp parlar en córrer tanben. Complicat, eh? Oui, oui. Oh, la pluja ne s'estanca pas, eh? Allez! Adishatz! Qu'èm au quilomètre 80 a Senta Coloma, crompat per Entradança. Per Didier, enqüèra, ne t'estanca pas jamei, Didier. Didier motivat. Quin valent aqueste! Entradança, qu'ei a Revèna. E ò! Que son vienguts tà dançar augan a Carnaval e qu'èran contents dab Entradança. E ò, en Biarn qu'avem un pialat d'associacions qui hèn víver la lenga tostemps, tota l'annada. E que'us disem mercés. Atencion que pluja, que pluja drin, eh. Que cau plan bohar. Que çò qui disèva la precedenta, eh. Voilà. Pensatz de bohar plan. Motivats, que n'ètz tostemps. Allez! Ouais! Mercés! E Thomas, tostemps davant? Oh, per Diu! Que valent aquesta! Anem, anem, per la Passem! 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 Mercés! Qu'ètz numerós aqueste ser! A quasi 10 oras. Qu'avèm perdut lo ligam. A plaser, a plaser. Anem, qu'arriba. E plan. Anem, lo ligam davant entà pregar, lo ligam davant. Paulina! Adiu, Paulina! Adiu, Paulina! E prèsta! Que chupa, chupa la Paulina! Qu'ei bon, que pòdes anar. Mercés, Gauthier. Mercés, Jean-Marie. Mercés, Sanaël e Nina. Mercés, Philippe. E mercés aus Torelons! Allez! E mercés a Paulina, tà lo ligam. Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! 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 Allez! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Entà tostemps, qu'ei çò qui ei. Tà tots, correm, la Passem! Uelei, tà tots, correm, la Passem! Uelei, tà tots, correm, la Passem! Uelei, tà tots, correm, la Passem! Emma, perdon, si m'entenes. Que m'a enculada totara. Lo doman qu'ei prèste, ding dong. Anem! Anem! Anem, Thomas! Anem, Alice! E Paulina, Cecila, Nicolas! Allez, tota l'equipa, Alice, Thomas! Paulina, Cecila, Nicolas, e lo Mica Ferrat que cau córrer! Darrèr, tots los de los escudèrs, amassa los darrèrs! La Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Amassa correm, espiam ei luenh. Anem, endavant tostemps, melhor qui credem, qu'ei çò qui ei. Anem, endavant tostemps, amassa correm. Que pòdes tirar lo costat, eh? Correm, la Passem! Uelei, tà tots! Correm, la Passem! Uelei, tà tots! Correm, la Passem! Uelei, tà tots! Correm, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Ei hòrt! La Passem! Mercés! Pichu pachu, pichu pachu! Anem, endavant tostemps, melhor qui credem, qu'ei çò qui ei. Anem, endavant tostemps, amassa correm, espiam ei luenh. Anem, endavant tostemps, melhor qui credem, qu'ei çò qui ei. Tà tots, correm, la Passem! Ua lenga, tà tots, correm, la Passem! Ua lenga, tà tots, correm, la Passem! Ua lenga, tà tots, correm, la Passem! A vos! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Adiu, que! Adiu! E quilomètre 81, la plus criminala! Adiu! Adiu, Qu'estó crompat lo quilomètre per Paisepian e Bernard Rupert. Mercés a eths! Quin bèth temps! Ah, ben. Qu'èra grave, qu'èra. Oh, ben. J'ai compris, à la fin. Tout le monde ! Ouais ! E s'escambiarà pas. Jamai. N'èi pas solament de Sent Jacques, mès plan, a Lis. E que contunham, que contunham. Qu'èm a Lis. Qu'èm a Lis, qu'èm a Lis. Aulís. Qu'èm a Aulís. E lèu, lèu, que vam arretrobar la Calandreta d'Aulís. Qu'espèri qu'avem la plen de mainats. Ciao. Qui son dejà? Ah, ben oui, oui. Qu'esperam. Que son motivats, non, mès los mainats qu'ei de que non, totun. Es una machina. Qué plaser. E la Montauban, exemple, ah, ouais, ouais. Un grand ballet. Que t'imagines sus tot aqueste tribalh, desempuish la prumèra Calandreta. Que n'i a avut camin, que n'i a avut. Anem, la pluja n'ei pas lèu, qu'ètz aquiu, tà la Passem e tà la lenga occitana! Anem, òsca! Mercés a vos! Anem, Remi! Un ligam plan hòrt! Shèr aquiu! Mercés! Oh, mercés! Duas personas sus lo dirècte! Adishatz lo monde de YouTube! Adishatz a tots! La dedicaça al monde que nos espian dempuèi YouTube e dempuèi l'ostau! Adishatz monde! 24, que pia, que pia! Anem! Anem, anem, anem! E i a comentaris? Ah ouais, la pluja. Ouais. Ah, Cabet, adiu, Cabet! Adiu, Cabet, que cau viéner cantar! Oui, que lo Cabet! Oui, que lo Cabet! Au, lo dus milats! E ò, que soi que hèi l'animacion a Lis, totun que soi de la classa. Mercés aus corredors! E a Tomàs! Mercés! E Tomàs, tostemps actiu, qu'ei motivat. Que va? Que va? Plan! Plan! Super! Anem, anem, anem. Anem, coratge! Dinc a la Calandreta d'Aulís. Nos vam arretrobar los escolans. Motivats. E partits per la tour. Supòsi que son arribats per la lutz. Oui. Allez. Ah, qu'ei la discotèca de Ligams. Ah. Que va? Qu'èm au sec! Qu'ètz au sec? Ah! Ah, ouais, ouais. Mercés lo ligam! Plan bons! Qu'ei, qu'ei lo Mantau! Flico flaco, la Passem! Flico flaco, la Passem! Flico flaco, la Passem! Flico flaco! Flaco! Es mainatges, es que los ancians aquí qui an petit jornalièr, anem, que van anar amassar las nòstas calicas a las, e que vam arribar tà la Calandreta. Que van balhar 40 sòs. En dirècte, lo disco Estanquet, la Passem. Adishatz lo Lin! Coratge, Tomàs! Que vam arribar! Vam arribar! Adiu, Cecile! E Cecile, que tua la nacion! Allez! Adiu, adiu, adiu! Adiu, David! Adiu, David! E ben, ja corrut, que ça veut dire? Com t'apèras? Axel! Axel! Axel, canta! Allez! Mercés d'estar aquí! Miada per Miriam e Nadina, aquiu que son! La Calandreta André de Nandièla, que son tostemps aquiu davant, a esmigar los pès. Lo darrèr còp qu'èra Musica Hum, Ulissa, la maison pertot. E davant la petita de la sala que coacha! Que mau còp aquera, ne la pas deishar passar, ne n'a pas paur deu maishantèr. N'ei pas ua petita pluja darrèr, ua, ben, cap aigacion, eh? Mès qu'ei quauquarren de véder aquò, que son abituats, aqueth monde. Mei doçament lo camion, mei doçament lo camion, que farem la mieitat deus calandrons. Mei a plaser lo camion, s'il vous plaît. Mei a plaser lo camion. Ara, Julian, que cau estar fièr aquí! Anem, Anem, la Calandreta! Que son valents, Alice! Accion, accion! Mercés! Qu'ètz hòrt poderós! Que son prèsts d'anar dinc a Anguet, tot aqueste monde. E qu'i a un equilibrista aquiu. La Passem! Pichu pachu, pichu pachu, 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 la Passem! La Passem! Anem, que i a monde aquí, Ulis! Gautier, que pòdes anar mei a plaser enqüèra. Atencion, Tilhac! Amassa! La Passem! Correm, la Passem! Correm, la Passem! Correm, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, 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 la Passem! Anem, endavant tostemps, amassa correm. Anem, endavant. çò qui credem, qu'èm çò qui èm. Anem, la joenessa! Anem! Anem, Lise! Es jamei luenh, anem, endavant tostemps, mei hòrt qui credem. Attention, Kylian! Anem, la Passem! Tà tots, volem la Passem! Volem la Passem! Volem la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Mercés! Mercés, Tostemps mon Aulís aquiu! Que va! La joenessa! Anem, anem, anem! Avançam tots amassa! Allez, ouais. Ça va, ouais. Ah oui, terrible. Oh, ua petita ploja. Que disen, n'i a pas que las piadas plantas qui s'ataigan. Donc, voilà, sabetz perqué? Que va? Lo ligam que va? Ah! Estèla, Estèla, que poderàs brembar aus calandrons que quan cambiam de ligam que s'estancan tots. Ah, au cambiament. E per contra que la mairia qui ajuda lo mei las escòlas. Non, non, vas-y, vas-y, non. Que voi a 7 oras, coma. Donc, que bremberam. Los calandrons, au panèu que's calerà estancar, que calerà passar lo ligam, e après que t'estancatz, qu'ei lo messatge que balhi. Tot papà. Mès un moment, continuatz, continuatz. Ah, mercés d'estar aquiu dab nosauts, qu'ei hèra important. Qu'ac disèi, que i a un camin desempuish la prumèra Calandreta e uei que contunham la transmission. Mercés! Que contunham, que contunham! Los calandrons que s'estancan. Mès la Passem que contunha. Mercés, mercés, los calandrons, adishatz! Adishatz, mercés a tots! Qu'estim valents! Bona serada, los calandrons! Que contunham dab quilomètre 83. Qu'ei portat per lo Comitat de las Hèstas d'Aulís e la mairia d'Aulís tanben. Mercés, mercés, mercés. On va pousser longtemps. Comitat de las Hèstas. Ouais, ouais. Mets-toi au milieu, mets-toi au milieu. Ah oui, d'accord. Mets-toi au milieu, Yves. Derrière. Ah, le peloton, il est dispersé, là. Ouais, ouais, ouais. Ah ouais, d'accord, comme ça. Écarte un peu. Yves, c'est ça ? Oui. Allez, merci Yves. Adiu Yves, qui va? Mercés! Quilomètre 83. Que contunham. Tostemps mei motivats. D'Aulís. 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 D'Aulís, d'Aulís. Tots aquiu. Si, ouais, si. Tots. Il est où ça ? Que disem tiò. Attention, Tibian. Non, eh, restez pas devant, devant. Reculez, vous allez vous fracasser, vous avez des... Attention, Tibian. Voilà. Coma aquò, perfèit, perfèit, coma aquò. Yves, si tu peux, tu peux passer devant. Que cau quauqu'un qui pren lo tròç aquiu. Attends, j'y vais. Prends le morceau. Voilà, Yves, que ficas davant. Ah, perfèit. Lo ligam, tostemps davant. drin mei de distància. Ouais, ouais. E sinon, Gauthier, que pòdes anar drin mei viste. Que t'an las camas aquiu, ouais, ouais. E lo mei vielh ací. Ah, que i a lo cap. Eh ben oui, mès que Didier, hein, ne s'escapa pas, alavetz. Quaus son las hèstas? Accroche-toi au camion, Yves. Attention, elle est sempre de distance. Oui, oui. Que van mei viste, mès eths tanben que van mei viste après. Le dernier week-end de juillet. Allez, entrez soir, surtout. Allez. Allez. Vive là. Mercés a tots per aquesta darrèra Passem qui comença. 10 dias de corruda sus un territòri e que ciutat. Elle avance pas assez vite. Que vai entà l'arribada de segur a Anglet. Que vatz viéner a Anglet o pas? Que cau clavar la corruda, qu'ei important tanben. Que hètz la despensa, mès que cau clavar. Apparament, i a un rendez-vous a la fin du mes de julhet. Pòdes anar a plaser, Gauthier, per lo que vulgues. E quan ei mei planer que van viste e quan ei mei plan que van viste. Lo sol vilatge qui a hèt un site en bilingüe, integrat. Lo sol vilatge qui a hèt tot lo site internet en bilingüe. Lo sol, Lis qu'ei lo sol vilatge qui a hèt tot lo son site internet en bilingüe. Òsca! Òsca! Aquò que volem! Que volem! En bilingüe! Tot! Ah, mès qu'i a lo capdau aquí! Tiò! Yves! Mercés, Yves! Que tribalhas a la mairia, tu? Allez, allez! Qu'ès lo maire de Lis. Ne coneishi pas los maires. Nadège Poimirou. Alavetz qu'avem un maire de Lis qui cor aquí. Non, non. Elle est adjointe. Elle est là, le maire. Elle est en forme. Avec le vélo. Mercés a la mairia de Lis de sostiéner la Passem. La mairia dau Lis, qu'ei la sola mairia de la Vath d'Aussau qu'a hèit la soa lista en biarnés. Uei! Qu'an escrivut, que pensi, tots amassa. Entau Lis. Tots amassa entau Lis. Òsca, òsca. Oh, alavetz aquiu que'm hès plaser, Anaël. Ah ben, oh. E las reünions deu Conselh Municipau, tot qu'ei en biarnés, a revirar, s'il vous plaît. Lo biarnés qu'ei luenga d'Estat au Lis, qu'ei conegut aquò. Dab Yves, Nadège e tot lo Conselh Municipau, que son en linha dab la Calandreta, tostemps a sostiéner la luenga. Beròi tribalh. Mès ò, mès ò. Espia, aquiu qu'as tots los dau Lis qui corren. Tà lo dusau de la comuna. Arriba d'Esturuna, mès que cor lo Grau d'Esturuna. Que son plusieurs, dab lo Nicolas tanben de Gassi. Lo hilh de Verò. E l'Henri. Que diga plaser. C'est possible de faire. C'est mieux d'estar sur YouTube. Mets-lui dans les rayons. Hein ? Je crois qu'on a passé le 84. Là, on est entre le 84 et le 85. On est au combien, là ? Là, c'est 84, là. Tout à l'heure, on a dit c'est les comités. Voilà, c'est le 100 mètres, le 84. Ah oui. J'en fais pas de ça, moi. Tu le prends ? Ouais, prends-le. Là, il faut passer le relais, là. Anem, anem, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Allez, Tolosa amassa, pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Yo, Monique, Monique, la qu'ei sortida de la tuta! Ah, c'est serré, hein. Oh, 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 oh. Anem, lo drapèu deu noste David, anem! Mès qu'ei beròi aquò! Qu'ei mei beròi que lo desfilat deu 14 juilhet, que t'ac disi jo! Au mens qu'ei pacific, aquò! Ei la patz davant, tà la luenga! E vive lo gascon! E vive lo gascon, vive la luenga! E lo David que vau passar davant! La banderòla, que n'an hartèra de portar la banderòla, non? Que voletz deishar la banderòla o non? Endavant Aussalés, que disen! Endavant Aussalés, qu'avètz plen de messatges sus lo dirècte! Endavant Aussalés, non reculetz jamei, oh, non, qu'ei lo present, qui vau cinc còps colar, colar. Endavant, Aussalés, non reculetz jamei, l'aunor qu'ei un tresòr, qui vau cinc còps colar, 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 endavant, Aussalés. Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, endavant, Aussalés! Ja qu'eths Aussalés son de gran lhevador, ja qu'eths Aussalés qu'an gran camador, e que corren dret a Bruges tà passar lo gran ligam, e que corren dret a Bruges tà passar lo ligam. E tots los de Nai que demora lo ligam. Ne sèi pas si vam arribar crevats aciu. Mes en fèit que tiò que non, aquera joenessa que cor davant. Que n'i a hèra qui son en darrèr, ne sèi pas çò qu'an gahat. Au David, Aussalés que la cagarà, que la va. Qu'acabam. E pichu pachu la Passem! E n'i a aquí! Aqueste còp qu'ei tota fresca, que va anar luenh. Aquiu qu'avem lo quilomètre 84, jocat per Noste Vilatge. Lo Noste Vilatge, l'associacion qui hè las batèras d'Olís. E tanben Jean-Pierre Casamajor. E Jean-Pierre de Casamajor, corrut per lo Nicolas de Garcia, lo nebot. Jean-Pierre de Casamajor, qu'ei lo Terren Velòç, un còp l'an passat, qu'ei au davant. E Laura, que tien lo ligam! E Laura que hè lo ligam, pro hau! E que Jòga Noste Vilatge, que va córrer, pensi, dinc a Mollet. Que sas que Laura que dança super plan. Laura que dança plan, e que dança qué, Laura? Ah, que dança las cotillons, Oh, Laura! E lo branlo tanben. Mès aquera Laura que va har cracar tots los mainats deu país. Ah, de segur. E lo branlo, e los cotillons, ua masurca e un pas d'estiu. Òc, que i va. Ah, non, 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 pas un pas d'estiu, non. Ne dança pas los pas d'estiu. Mès que s'i va caler hicar. E ò, per'mor. N'ei pas lo men gust. Dijaus ser que i a cors de dança tradicionau a Olís. E jo, qu'ei vertat. Mès aquera Laura. Que son dus joenòts aquiu, las personas. Non. Donc, aquiu, lo vilatge d'Olís. Que vam har un vilatge dançós, alavetz. Ah, ben, pas sonque. E pas sonque. Tot çò qui s'i passa. Mès jo, mès jo. Olís, qu'avem de saber pas tot çò qui s'i passa. Que n'i a qui disen... Mès jo, que n'i a un qu'avè dit que cau, se saberàs tu, mès Olís, tot n'ei pas lis. Anem, anem, la Passem, e darrèr, que s'i passa darrèr, que n'i a qui fluishan. Que va caler. Ne plau pas mei? Ne plau pas mei, qu'èm secs, dab lo vent, la vitessa, tot qu'ei sec. Aquiu las filosòfs. Mès òc, non m'ei vist. Los joens aquiu, eh? Los joens! E caleré pas demorar los qui trainan darrèr? Non, que per nosautres lo mei a plaser. Que vam aterrir drin. Atencion! Atencion, que vam mei a plaser. Qu'ei ua maishanta pujada, que cau frenar. E revenir! Brava! Estonada! On èm aquiu, que pujam la còsta de Brujas, non? E qu'èm tostemps a Olís, que vam cap a Brujas. E ben, e lo David, e lo David, qu'ei pas si vam pèrder lo David. Mès non, mès non! E lo David! On ei luenh, mès David? Mès, on ei Sans qu'es aquiu? Sans qu'ei aquiu, espia. Qu'ei lo David. Mès jo, mès jo. Non, l'èi pas vist desempuish. Espia, qu'ei davant, non demora pas a sa pair, eh? Non. Mès non, que pensi que va finir per arribar a sa pair, qu'ei corredor, qu'ei un bon alet, pas autant que Sans, qu'ei joen, totun. E donc, Sans qu'es au comitat de la Sans, tanben. Mès jo, qu'ei lo president, s'il vous plaît. Oh. Secretari! Ah, mèrda, secretari. Ah, mèrda. Mès jo, mès jo, que pensavi que hasè tot au còp. Hòp, atencion, los oelhs. Deishatz, deishatz drin de plaça entre vosauts e lo camion. Entà Olís que voi arribar, entà Olís. E on son passats los esperons, son pas mei? Qu'an deishat de córrer. Los gais, bo, bo, ne sèi pas jo tot aquò. Anem, anem. Que son tornats a lo. Que son anats cuélher lo cambio, per'mor que sèi que vienen a la moleta tanben. Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! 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 Anem, anem, drin aquiu, eh? Anem, Laura, la Passem, entà la Passem, dança que cau! La sec aquiu, eh? E aquiu los casaus! E ne cor pas davant! Qu'ei lo casau gascon, qu'ei aquò? Qu'ei lo casau gascon, lo noste chorrèr que va arribar davant, espiatz, dab ua lutz au cap! HDP Aventure Nordique, oh. Corrut per David Bòrn. E qu'ei tostemps aquiu, lo David. Qu'ei tostemps aquiu, dab lo Biarnés. E qu'as aver un autre contador, qu'ei lo Val de Lis. Ah, lo larèr rurau de Lis, tanben! E on son lo larèr rurau de Lis? Qui que cor lo larèr rurau? E ben, David tanben, pensi. Ja que David ne pòt pas córrer. E dab lo son hilh, Sans, i a lo... Ah, mes ò, mes ne son pas fatigats de la setmana, n'ei pas possible. Atau, lo quilomètre 85. 85 e 110 bons l'arribada, tà nosauts. E ton camion n'ei pas fenit de la nueit. Yes. Que podem accelerar, qu'ac ditz lo conductor. Accelerar, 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 que li a dit. Que t'ès hèit ua saucissa de banderòla. Mercés, Denis. La Passem! Sem. Es plan ben luenh! E que son en trin de córrer! Jamei non s'estanca, que sèm dens l'arribada, aqueth monde! Quina camada, grana camada, qu'èram partits! Anem! Endavant! Mes ò, mes ò, qu'arribam a Bruges, Bruges que... Françoise de Mener que vas poder sortir la bièra, la cervesa, que va pishar, que l'avem ganhada! Anem, anem, Bruges, beròi vilatge! Lo ligam! Ah, lo ligam, on ei passat lo ligam, qu'ei aquí a gaucha! Davant, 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 lo ligam! La flor de lo casau gascon! Que s'èm mulhats! Pas hèra, mes pas hèra, n'avem pas paur a la ploja! E Mossur de Forêt que cor aquiu davant, espia, que cor abans, ne tòca pas sòu. Endavant! Mes ò! Anem, anem, los de Lluís! Los qui van har paur, los de Bruges! Qu'an tostemps avut paur deus d'Aulís, que t'ac disi jo! Mes ò! Bruges, Bruges, qu'arriban, que van segotir la prua! Bones, çò Bruges! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Ei! Bruges! Bruges! Que'ns desvelham entà la Passem! Mes ò, que va venir Bruges! Allez, dens las maisons, que van sautar sul cabinet, que van pujar los saucissons! On son los de Bruges? Que son clavats! Que son damb paur, la Passem! Anem! La Passem! Anem! Endavant tostemps! Anem! Mei hòrt qui credem! Qu'ei çò qui hèm! Anem! Endavant tostemps! Anem, anem, las gojatas! Que vam arribar sus la plaça lo darrèr ligam dau Sau! Qu'avem plan corrut, qu'èm crebats! E après que filatz sus Mijaget, e nosauts que demoram ací, qu'èra un gran plaser de córrer dab vosauts! Adiu! Qu'arretrobam! Lo ligam que pòdes ficar davant, eh? Fica endavant! Qu'èm au quilomètre 86, crompèc Miriam, Fòrt de Montelí e eths Casaus Gascons, e que condusiá Pierre Chouvet, e aquiu, e sei pas. N'avem pas tostemps los corredors qui l'an. Allez, que continuam aquiu a Bruges! Totòm que son valents. Qu'ei Cécile. Oui. Hica capvath, eh. Deishatz ua plaça tà Cécile. Si, si, lo hica capvath, anem, anem, anem. Cécile. Allez, Cécile. Ah, que pilla drin aquí. Ah, ouais, ouais, ouais. E bota las camas, que volem anar drin a plaser, aquí, qu'èm plan. Non, ne volem pas. Sinon, sinon, que s'arrèsta. Que va, eh, que segueishen, eh. Que son aquiu. Allez, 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 allez. E la pluja que torna. E balança aquí, que puja lo camion. Motivats. Puja lo camion. Camion de pila. Lo camion qu'ei facile. Oh, ne pensi pas qu'avem picat un de diesèl totara, donc, allez, que va! Que va! Allez! Lo camion es descargat. Que va? Gautier. Apparament la bicicleta n'ei pas aisit tanben. Ok, aparent, ça bruge. Allez, endavant tostemps, amassa podem esclarir luenh. Allez, endavant tostemps, mei hòrt que credem, qu'èm çò qui èm. On ei lo ligam? Ah, a la Cécile. Faut aller chercher le ligam. Que cau anar drin mensh viste, Gautier. Lo ligam qu'ei luenh. C'est deux trailers, celui-là. Mercés d'aver corrut tà la Passem, adishatz! Adishatz, brave monde! Ah, mais qu'il y a presque, Que'm disen a l'aurelha qu'avem dus trailers aquiu qui van córrer. Ah, sia professionau. Adishatz! Que son partits dinc a Anglet, los dus. E que podetz deishar drin de plaça, Cécile. Un cap drin per costat. Atau qu'avem lo ligam davant. Ouais, lo ligam au hòp. Allez, Cécile. Qu'èm tostemps a córrer, quilomètre 87. Corrut per Cécile Monès e crompat per la Coble, qui venetz. Anem, la Coble pirenenca! Quilomètre 87. La serada de Provença, que n'avem encara un petit moment a córrer. E que passa viste. Anem aquiu, n'ei pas mei brut. Si, si, qu'èm tostemps a Bruges. Tostemps a Bruges, ok. Qu'avem enqüèra lo quilomètre 88 a Bruges e après que passam a Asson. Ah, Asson. Anem! E E lo restarà tostemps motivadas aquí! E las gojatas! Anem! E eth fòc illumina la nit de la ribèra, cremen es granèrs, es palaus de la noblesa. La playlist de Dance aquí, si vos plau. Eth trio per de l'Hòrta, la llei de la Corbelha, e eth trio per de la Capassadera, tot lo pòble de Mastèra, l'alcalde, si tornam-vos la collita, e ordena e vitamina, espèra de la vida, que cap veïn del pòble pague dret de senhoria. Allez, Bruno! Allez, tostemps aquiu a Brutas! Que contunham! Desvelhats, motivats! E de mei, i a pas mei de ploja. Anem, anem! Qu'arribam! Adishatz! Adiu Cecile, mercés! Qu'èm arribats au quilomètre 88. Aqueste quilomètre, qu'ei corrit per Laura Nicolas. Qu'ès tu, Nicolas? Ok. Alavetz, aqueste quilomètre, qu'avem un petit messatge. Qu'ei lo gust de dotacion tà la restauracion de la glèisa de Capdits. Qu'ei vadut en 2017 a l'iniciativa deu vilatge, que volem sauvar la glèisa deu vilatge e la soa amna. I a un brève de dificultats per lo corrut. Mès i a un escambi generositat enòrme qu'èm podut doncas perméter de restaurar aquesta glèisa. Aquiu lo messatge. Que calerà anar véder la glèisa. Ne coneishi pas tot lo parçan. Tanpòc. Ouais. Atencion, Didia! Allez. Señoras y señores, ni dels amos de les Allez, continuatz los joens, aquiu enqüèra ua equipa de joens, aquò que hè plaser. Entà la Passem. Viva la bicicleta! Au hons, a tèma aquiu. E Emili, que va? Super plan! Oh, allez, Emili! Allez, Emili! Dab lo monde de Bruges tanben! Que son valents aquí tanben! Los joens, aquiu! E continuam de córrer entà la Passem, tostemps fièrs de poder estar tota la nosta lenga. Totun que podem anar mei vite, se cau. Non, non. Non, que va. Que va, ok. Nicolas qu'ei plan, mès Nicolas que vas anar dinc au cap deu monde, dinc a Anglet e mei, voilà. D'on ès tu, qu'ès d'aquiu? De Capdits. De Capdits. Anem a Passem. Las gojatas? De Capdits. Capdits. Capdits tanben? Ah! Que pensavi qu'èras d'Olís. T'as vu, je l'ai mis. Eh! On te l'a offert ou pas ? Non, bah non, bah non. Non, mais c'est pas grave. I a pas de generositat aquiu. Quina vergonha, oh, que cau crompar lo son camin, la son camiseta. Voilà, las camisetas. I a pas d'amics que non cau aquí. Las darrèras camisetas, augan que son ròsas. E ligams. Que la vedetz aquiu, ò, qu'espii lo dirècte, que la vedetz la camiseta sus Sara, qu'es un modèl, Sara. Anem, qu'èm tostemps aquiu. Bon, que van plan aquiu los joens. Que son adaisats. Nicolas. Aquiu que podetz enténer de segur la canta creada per Juliette Minvielle e Jordan Disney entà la Passem. E si voletz dançar, a casa que podetz. Si ne voletz pas, que podetz dançar, qu'ei ua escotisha. Que contunham aqueste quilomètre 88 per Nicolas e Laura. E qu'i a tostemps lo Didier que corre, que corre, que corre. Quin valent aqueste Didier Limousin. Tiò, tiò. Mès que çò qu'ei patit, tanben. E contunham aqueste quilomètre de la glèisa de Capís. Que vam arribar a Assó après. Que vam traucar Assó. Volèvam pas anar tan lonh. Non, n'a pas crompat de mei. Aquí, la vergonha. Si va píger. Que va córrer. Se deisha simpatic. Anem, anem, Nicolas. Hòp, lo ligam, hòp, hòp. Allez, Nicolas. Allez. Pichu pachu, pichu pachu. Nicolas. Pichu pachu, pichu pachu, la Passem. Pichu pachu, pichu pachu, la Passem. Pichu pachu, pichu pachu, la Passem. Pichu pachu, pichu pachu. A vos? Ah oui, e totun, e totun. Nicolau de Capís. E qui t'apèras? Vincent. Vincent. E los trailers? William. William. Ai, que son concentrats. William, e quin s'apèra? Lo ton companh? Jérémy. Jérémy. Allez, concentré, là. Anem, anem, anem. Que vienen de passar lo quilomètre d'Assó. Quilomètre 89. Se vòs que pòdes hicar lo dossard. Que l'as en la man, que pòdes hicar. Aqueste quilomètre d'Assó qu'estó crompat per la mairia de Benejac e donc ei volut per Jérémy. Jérémy Gascon. Que disi plan, plan. Anem, que contunham aquesta traucada de Guilan. Que puja de... E coratge, bicicleta tanben. E aquesta n'ei pas electrica, la pauròta. Adrien que cor tanben, hèra plan. Oh, qu'ei coratjós aqueste Didier. Que va Didier? E qu'ei prèst au jòc olimpic aquesta. Anem. Adrien. Que va, Michel, tanben. Anem, gojats, va, i a pas que gojats aquí. C'est une chanson qui a été faite pour la Passem il y a pas longtemps. Ah, ouais, ok. Et la cançon? La lenga qu'ei Aquò qu'ei Massilia Sound System, non? Fabulous, Trobadors de Bruja. Ben ouais. Que hè longtemps. Ben perqué que hè longtemps aquesta. E un pauc. E qu'avem de las balèts. Calandreta, l'escòla en occitan. Anem, qu'avem lo trio Ganga-Galí. Adrien, William e Jérémy. E que son super considerats, que van far al Franc Calandreta, Calandreta, una escòla per doman. Anem. Lo mec que son partits aquiu. Que vas, Jérémy? Qu'es partit? Que son Ah, francament. Adrien tanben? Adrien tanben? Que ditz machine! Que son machine! Ah non, qu'ei modèsta aquesta. Mès non, que va, que va. Espia aqueras cueishas. Atene! De cap metallic. La chingada de... Que las camas, la chingada. Ei pas dit la chingada, qu'ei dit la chingada. Adrien que pòrta lo bonet, lo beret, que depen, lo monde que disen lo lòc. Que l'as tostemps suu cap, tu. Tostemps. Tostemps. Desempuish qu'ès vadut. Oh. Ah, e tanben qu'avès lo... Despuish lo mei pax dab Celina. Qu'èra lo prumèr. Oh, qu'ei beròi, aquò. Oh. Ouais. E lo bonjour a Celina, ne sèi pas si ns'espia. Que serà coarada dab la hilha. Ah, que òc, que ns'aten a coarada. E a dromir dab lo bonet, o non? Ja? A dromir dab lo bonet o pas? Non. Ah, a dromir tanben, òc. Si, si, de segur que's docha dab, que dròm dab, tot. Qu'ei waterproof. Ah ouais, waterproof. Sustot au ser, que torna plan ben. Que va, que va. Anem, los gojats! Los gojats, aquiu, los gojats! Que volem escotar aquiu. Qu'ei ua canta de Tacaiu, aquiu. Que vòs, Jérémy, que vòs que prengui lo torn? Qu'ei basqueteur. Trailer, basqueteur, e a la fin. E magician tanben. Magician, ouais, que desapareishe. E aquiu a costat qu'avem Emma. Adiu, Emma. Oh, mais que continua de plan. Que voletz anar mei viste? Non? moi qu'il faut demander, c'est à lui. Ah, alavetz, William. Courir. Courir. Ah oui, mais attends, attends. Et avec le sourire. Facile. E non, mais n'as pas petits conselhs atau, non? Être régulier. Hein? Régulier. Et il faut boire, béver ou pas? Ouais, on peut, ouais. E que cau ua camioneta de la Passem, tà aver arser, que córrer, tà aver mei de... E que caleré que la Passem sia cada setmana. Entà William e Jérémy, c'est C'est celle où je suis en train d'attaquer ou c'est celle d'après ? Celle-là, je crois. Non, je crois que c'est celle après. Ah ouais ? Oui. Qu'èm tostemps. C'est super drôle. Hein ? Moi, c'est devant le camion, c'est super drôle. Qu'èm tostemps sus lo quilomètre 89. E qu'avem passat Bruges, qu'èm a Assur. Ah, Assur. E continuam a Assur, quasi quilomètre 90. Allez, allez, allez. Un petit còp. Allez, lo bicicletista. Un petit còp d'aiga, qu'ei important. Que bevem vin. Coratge, la bicicleta! Allez, allez. Atencion, atencion! Demoratz darrèr lo camion, eh, sinon ne podem pas véder, eh. Tròp rapide, aqueste corredor. Emily. Ah, qu'ei... Allez, Emily, coratge! Anem, anem, anem. Que t'ès preparada e tot, mei. Ça fait pareil, 52 bornes de Cameroun. Que va anar. C'est clair. La Emily n'a pas besonh de còrda electrica, qu'a las camas electricas. Las camas que son electricas, sí. Los pès, tot. La Passem correm! Anaël, que... C'est le plat de la station. C'est pas le plat de la station. Ah, si, si, t'as raison. Qu'ei dificil aquesta. Voilà, tà la Passem. E qu'ètz hòus! La Passem correm, hòu! La Passem correm, hòu! La Passem correm! Hòu! E musica tanben que n'i a, qu'i a de qué har, eh? Disc jockey de qualitat. Sèi pas si dètz... Atencion, lo patinòle que torna. Vos i demandaràn si vòlen plan partatjar la vòstra playlist. Atencion, qu'ei Ventura que torna. Entaus qui son a espiar lo dirècte aquiu, qui volerén tornar retrobar, perqué pas la playlist de la Passem, ei tot dret. E lo dirècte tanben. Aquiu, lo dirècte que fonciona plan. Que vedem aquiu sus lo passa córrer, que fonciona plan. Que vedem las camas qui botjan. E pas desamuishar lo ligam, Jérémy, au dirècte. Bien botat. Atau. Espiatz lo ligam aquiu. Espiatz. N'ei pas d'ua bachida. E bevem drin d'aiga, qu'èi vist lo dirècte, qu'ei un pilòt. Mes que credi qu'i a pas tròp de gau. E alavetz, que i a lo cicleta. Que i a vist lo petit cicleta. Aiga especiau, de l'eglèisa. Ah, dilhèu, dilhèu, dilhèu. L'aiga sacrada. A qué pensatz? A quò vos pensatz quand Rien. Fin de journée, fin de journée. Doman ne tribalhas pas. Non, rien. Dejà aquò qu'ei plan. Anem! Que vienem de passar lo quilomètre 90, tostemps a Asson. Aqueste quilomètre qu'es crompat per Michel Larousse e tostemps corrut per Jérémy! E ma que ditz 15 quilomètres l'ora. Qu'ei plan. E Jérémy que cor un moment, eh? Tu cours pendant un moment. Oui. Que cor aquiu. 90, 91, 92, 93, que passa un mièg. E que contunha, 94, 95, que vatz saber aquestes bilhets au vòste plaser. D'ailleurs, aquiu. Que son plan, qu'an pres lo ritme, 15 quilomètres l'ora. Qu'an lo ritme de crosièra. Ah, bon, ben, aquiu, facile o pas? Aquiu qu'ei mei plan. Que va, Emma? Que lo pòt rapar. E que pensi, Anaël, còr de la planta. Qu'ei lo còr de la planta. Que crèbi, los Marselhés. Ouais. Qu'ei plan, qu'ei plan. Vòs dançar? Escotisha? Ah, que corretz e nosautes que vam dançar. Ò, mès qu'i a dançors e lo camion que descona pas aquiu. Gautier, que cau esperar drin. Qu'ei bon, Gautier. C'est un peu frais aussi. Mais moi, j'étais à vélo, là, alors. Hein ? C'est bon, le rythme ? Mais tout le temps. Plus vite ou c'est bon ? Le rythme, nickel. Plus vite ? Non, ça va. Ah, c'est bon. On va s'arrêter à Saint-William, mais ça va pas être, on va devoir porter le chauffeur. Et toi, te mettre dans la manivelle. Tu sais, on peut aller. Après, si tu veux, je te les plie. Anem, que contunham! Quilomètre 91, tostemps a Assot, qu'estó crompat per la mairia de Que cau desvelhar Assot! Assot, Assot, Aquò a l'ase, que disèm Assot, Assot. Assot, 72 ans. Et là, tu coupes et tu les lâches. Attaque à la focaccia, tranchant. T'as vu le nouveau français ? T'as vu le nouveau français ? Ça m'a fait kiffer quand j'ai vu. Tu sais, ils étaient cul à cul. Le mec, ils étaient cul à cul, alors que le mec, il y a 3 ans, il était inconnu. Il avait Ah, ça, c'est beau, ça. Cornemuse. J'essaie de jouer de ça. C'est vrai ? Non. C'est un solide. Je sais même pas jouer de la flûte. Il vient du Pipo, donc ça va. Ouais, ça va. Tu veux que je te tienne les lunettes ? Non, c'est bon. Tu veux que je les porte ? Ouais, ah, ouais, c'est vrai. Ah. Non, pas le ligam. Le ligam. Mais non, pas ça. Ah, non. Ah, fòrt, fòrt aquí, ouais. Non, si tu veux, les lunettes, là. Non, c'est bon. Lo ligam, bon, ouais, vas-y. Toi, tu balances tout, hein. Moi, je viens de tout. Allez, allez, allez. Comença la grand-mair aussi, perque ja... Ah ouais, ouais, ouais. Tranquillòt. E donc, avètz minjat lo trip abans d'arribar, donc, que balha fòrça. Explica tot, eh, qu'ei trobat un secret. Je suis allé dormir chez mon frère, hein. Je te le fais avec ça. Anem, tostemps motivats! Assot! Que's cau desvelhar! Adishatz, la Passem qu'ei aquiu a vòste! Adishatz! Anem! Il prend tous les maillots, il s'en va. Il fait tomber sur les chronos, quoi. Ah, moi, je ramasse tout, c'est les œufs de Pâques. Ah ouais. E qu'as passat lo panèu, Emma? Ja, aquiu. E la pièla nos veni, que veni, e qu'ei tà seguir, ben, ne cau pas mancar un quilomètre. Que cau desvelhar lo vilatge! E que desvelhar! Adishatz a tots, qu'ei la Passem qui passa aquí! Adishatz au son! Que correm 10 dias entà la lenga occitana! Qu'avem lo duo Jérémy e William qui son a córrer tà la Passem au ser! Qu'espèri que l'ètz plan! Nòste run! Nòste run! Associacion! Qu'ei l'associacion? De running! De running, d'acòrd. Il parle, parle anglais, français. E donc aquiu me manca lo quilomètre 92. Tiens. Ah ouais, tiens. Adonc. Ah, ben, qu'avem la mairia de Vejac qui crompè lo 92 e aquiu la mairia d'Asson qui crompa lo son quilomètre. Asson! Logic, qu'ei plan, qu'ei plan. Donc atau, quilomètre 93, Asson, corrut per William. E que contunham. Adishatz! Adishatz, brave monde d'Ausson! Ei la Passem que passa, que passa. E aquiu, Adrien que'ns ditz ua grana serada que ns'aten a Coarrasa. Doncas, ah ben, çò que i a a Coarrasa. Adishatz, serà de las bèras a Coarrasa. Que cau saber, aquiu, tà las personas qui escriven en dirècte, pendent on passa la Passem, la màger part deu temps que i son hèra d'animacions dens la vila, que'ns cau passar, plen d'animacions que son previstas, que podetz arretrobar tot lo programa sus lo site de la Passem. Se volètz juntar las seradas, au ser nosautes que s'escangaram forçadament a un moment dat, mès que vam juntar Coarrasa, donc que vam arretrobar monde. E que contunham de córrer, enfin, jo ne corri pas, après. Dilhèu las idèas que corren, mès... Oui, aquò que corre, aquò que segur. Que vas córrer après. Dilhèu drin, non? Que vederà. Se i a monde de YouTube que vòl córrer, que i a possibilitat après, tota la nueit, doman, doman après, dinc a Anglet, i a hèra de dia, e de la pèra per tot lo monde. Que i a tà tots. E quitament, se volètz juntar, qu'ac avètz vist au ser, aquiu qu'èm en dirècte, mercés ad eths, se volètz juntar los corredors, quitament si i a ua persona qui cor, que podètz viéner entà juntar aquesta persona. Persona. Qu'avètz vist aquiu tota la Calandreta Boris qui a corrut. E si i a monde qu'a un drin de sòs, i a tanben un quilomètre a crompar enqüèra. Que a besonh de tots, tanben. Qu'avem besonh deu sostien de cadun entà poder har avançar la Passem, entà har avançar la nosta lenga, la nosta cultura. Important. Que vienem de sortir la sonda. Vam passar lo Zon. Ah ouais, aquiu, fleuve. Qu'èm au quilomètre 94, a Asson. Enqüèra 2 quilomètres a Asson, qu'avem pas acompanhat. Pas tostemps exacte, exacte. Anem, William! Super. Le boudin, ça rend fort, en fait. Ça va ? Anem, que correm aqueste quilomètre, crompat per los de Losum. Un gran poton a totas las associacions, los grops de canta, tots los actors de la nòstra cultura qui hèn víver la lenga, la dança, lo parlar. E tots los mèdias, totas las associacions, los mèdias. Que bolega, com dètz aquí, mercés hèra. Que'us i hèm un bèth poton e mercés d'estar viu. Mercés a Jean-Marie que cluca, cluca davant. Anem, Jean-Marie! Anem, Jean-Marie! Anem, Jean-Marie! Anem! Non, tu vois pas, là. Là, ça va. Je suis à 120 pulses. 124 aussi. Mais je pense que c'est pas bon. Mais ça dépend, hein, combien tu peux monter. Jean-Marie, ouais. Que va. Parce que Paris, tu montes qu'à 170, donc, Je sais pas, au maximum, je sais pas du tout. Que va plan, lo trio. Que va, que va super. Quilomètre 94, tostemps. Entad aquesta Passem plan beròia qu'avem pogut véder la desparta d'aquesta corruda a Bedós en Vath d'Aspa. E que contunham adara a Asson. E qu'escotam tanben de la seccion d'Aussau. N'enteni pas plan. Doncas, que pensavi com enteni rap. Seccion d'Aussau, exclusivitat. Seccion d'Aussau, un grop navèth tanben de joens qui s'ei apitat a Mercés d'aquesta. Martinet, mais ça fait pas mal, non ? C'est vrai que c'est un peu le style. On leur a fait gagner 2 heures de sommeil, hein. Allez, pas sur site, hein. Ah ben, oh, qu'avem de qué har, oh. Segur. C'est vrai que ça a son charme. Anem los gojats, que son plan aquiu. Qu'avetz lo ritme. Que va pas dab lo pè, non, non. Marc, il va arriver là, non ? Marc, il va arriver là. Pas trop sec. Ah ouais ? Mais non, ça va être dans l'Igo. Je crois que c'est Cafora, hein. E ua petita dedicaça a Carnaval Pantalonada! Qu'escotam Caresme, creada per Jordan Tisné. L'imne. L'imne deu carnaval. Ah ouais. Ah, la suspresa, la suspresa. Pas de vacanças, Gran suspense. Suspense de las Clarias. Arulu e Cecile que van préner la seguida d'aquesta animacion de la Passem. E puish Ludo e Maëva, un bèth poton! Avec Jérémy et du coup, il ne marche pas. Alors, on a foutu, E pensas qui coneishen la flabuta de tres gojats dab lo tom-tom, ne sèi pas. Allez, comme là, si vous venez pendant la Passem, vous allez courir 20 kilomètres. C'est bon, t'as fait ton boulot. Hein ? T'as fait ton boulot, maintenant c'est maintenant qu'il faut monter. Ah, i a Urera aquiu. Allez, un quilomètre. Adishatz, brave monde! Qu'arribam a Aigo, adishatz! Aqueste quilomètre qu'estó cropat per l'Union des Producteurs Fermiers 64 e que podem anar trobar Josy. Ei aquiu Josy? Adiu Josy, quin va? Alavetz, l'Union des Producteurs Fermiers 64 qu'ei un collectiu de productors, de segur, qui creen agricultura. Josy? Adiu Josy! Adiu, quin va? Alavetz, que creden a ua agricultura portaire de sens, basada sus l'engatjament, la diversitat, l'arrespècte, la responsabilitat e la transparéncia. Mercés ad aquestes productors! Anem, Josy, tau quilomètre 96! Anem, Josy! Anem! Que motiva aquiu, Quaresma. Endavant, Josy! Qu'èm tots amassa aneit entà córrer tà la Passem! Que va? Que demoras drin dab nosautes? Mercés a totas las personas qui son aquiu sus aqueste parçan entà córrer tà la Passem. E escotam Alidé Sans, ua auta montanha. Je sais pas, le mec il m'a demandé si j'avais couru le 95e. J'ai dit peut-être, et puis il m'a donné, il m'a dit personne à DVD. C'est Jean-Claude Van Damme, hein ? Il y a Jean-Claude Van Damme. Anem, Josy! Parce que quand je faisais les repérages, ils avaient aucune valeur. Ah oui. Non, non, que son tres darrèr. E dus mei luenh. Dus DVD qui prèsta Terminator e Dans les rues d'Igon, mais dans les rues d'Igon. Ah, il y a du monde. Tu sauras par contre que Terminator, il y en a un paquet, hein. Il y en a un paquet. Que cau aténer lo ligam. Aquí, que cau portar lo ligam. Qu'ei lo quilomètre. Nadau tostemps qu'estó crompat per Gaël Qu'ei alavetz que tu que Adishatz, mossur lo maire. Aulhas. tarasconesas e pòrcs negres gascons. Mercés ad aquera còrda pro lo formidable e a la mairia d'Aigon entad aqueste quilomètre! Òsca, Aigon! I a un pichon conselh municipau o pas, aquiu? Monsieur le maire! Ah, que i a un aquiu! Que cau cantar, eh, que la coneishetz aquesta, eh? On son los autes del conselh municipau? Que non o qué? Amor, amor. E lo petit can que cor tanben aquiu sus. I a lo can tanben. Allez, monsieur le maire, lo capdau! Allez, i a sonque 1900 quilomètres de mei, monsieur lo capdau, que i anem tanben. Son caud, Aiglon! La libertat qu'ei lo camin! Lo camin, lo camin, lo camin. Lo camin d'Aiglon! Allez! Allez, lo capdau! E lo can, lo canhòt e lo... E lo canhòt. Ara passa que i a nòstra quauquas mascòtas del prèmi. Lo can de Joan Blanc. Com s'apèra lo canhòt? Ne sèi pas. Òsca! Ne va pas enténer. E un poton a Joan Bres, en pesar son canhòt. Adishatz. Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! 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 Anem, endavant tostemps, qu'amassa podem, espiam e vedem. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qu'i credem, que'n sortirem. Anem, endavant tostemps, qu'amassa podem, espiam e vedem. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qu'i credem, que'n sortirem. Correm, la Passem! Lenga tà tots! Correm, la Passem! Lenga tà tots! Correm, la Passem! Correm, correm! La Passem! Pichu pachu, pichu pachu! La Passem! Pichu pachu, pichu pachu! La Passem! Pichu pachu, pichu pachu! La Passem! Allez! Que'n sortirem! Quin t'apèras? Maë! Maë? Oh! Allez, Maë, motivat la bolia! Mercés! Mercés d'estar nombrós aquiu aqueste ser! Correm, la Passem! Correm, la Passem! Correm, la Passem! Correm, la Passem! La Passem! La Passem! La Passem! Motivats! Ah! Jamei! Que pòrtas lo ligam? La Passem! Mercés aus escolans de l'escòla bilingua, collègi, licèu Bon Ramon d'Aigolon. Quilomètre 48. Darrèr quilomètre a Aigolon, après qu'arribam a Pomasa. Pichu pachu, pichu pachu. La Passem! Correm, la Passem! Atencion, eh? Ouais. Bon, ne plaçatz pas mau, eh? Qu'arribam a Pomasa, quilomètre 99! E que i a monde, alavetz, on va passar lo ligam, que hètz atencion, que hètz atencion sus la dreta, vos balhar aquiu. E donc i a cada deman. Lo quilomètre 99! Que i arribam aquiu! A Pomasa! Quilomètre 99, adishatz a tots e a totas! Mercés d'estar nombrós a Pomasa! Adishatz a tots! Adiu, parents, equipa! Brave monde! Anem! Anem, parents! Adiu! Anem! Anem! Endavant tostemps! Anem! Endavant tostemps! Correm, la Passem! Ua lenga tà tots! Correm, la Passem! Ua lenga tà tots! Correm, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Mercés d'estar nombrós! Que va los mainats! I a persona que droma fòra, non? Allez, fòra! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! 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 Allez! Qu'acoratz quilomètres! Dab aquestes bèths mainats, quin t'apèras? Quin t'apèras? Elia? Elia! Hello, beròi! Elia que pòrta lo ligam! Anem, Elia! Anem! Dab tot lo vilatge, que faràs! Anem! Aquestes mainats, aquestes mainats, e tu quin t'apèras? Esme! Esme! Qu'ei beròi, eh? Esme! Anem, los mainats! Anem! Anem! Per la Passem! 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 E contunham aquesta Passem dab los mainats de Coarrasa! Que vam arribar a l'escòla! Aquí ei l'escòla! Adiu! Aquiu l'escòla! Qu'ètz plan aciu, eh? Que coneishes? Qu'ei ua canta entà hestejar los ans, e dilhèu que t'ac vau apréner. Ah! Avec lo pipèr qu'ei plan tanben. Benlèu que va anar aquí, motivan de... Anem, los mainats! Anem! E contunham drin aquiu aqueste quilomètre. Quilomètre 99. E coneishetz aquesta canta? Venga, Vero, venga, Vero, veneu. C'est trop peu. Il devait y avoir Saint-Gilles-Avoriaz là. Je cours, on garde les gosses. E volètz contunhar de córrer? Allez, Reiet qu'es d'acòrd? Que son valents aquiu! Tot lo monde que van córrer dinc a Anglet. Oh, n'ei pas gran causa. A velo. Sonque 1900 quilomètres de mei, sonque. Reiet n'ei pas d'acòrd? Ah, alavetz que cau balhar lo ligam. E vos escolars, d'acòrd, mercés a tots. Passem, mercés los escolars! Ah, Gauthier, que cau esperar lo ligam. Gauthier, que pòt esperar. Gauthier, que cau esperar. Adrien que pren la seguida dab lo ligam. E que podem avançar. Mercés a tots los escolars, se passa Calandreta, tots, qu'ei escòla bilingua o qu'ei Qu'ei bilingua. Oh. On ei lo ligam? Ah, aquí lo ligam de la bicicleta. Adiu, Sergi. Atencion, Sergi. Quilomètre. Atencion, que passam lo centenat, quilomètre 100, anem! Qu'ei lo quilomètre crompat per lo Sergi Javaloyès e qu'ei eth qui pòrta lo ligam tad aqueste quilomètre! Que demoram tostemps motivats entad aquesta beròia Passem. Souris un peu, Serge. Ah, souris un peu, Serge. C'est ça, hein. Qu'ei complicat dab lo ligam de la bicicleta. La Passem, Youssef! Allez! Nous avons besoin sur cette planète de toutes les amitiés du monde. Nous avons besoin d'amour africain, des éléphants, des oiseaux. E perdem pas lo ritme! Nina, qu'ei a tec! S'ei estancat. Simon! Allez! Qui va continuar de tribalhar après lo camin d'aqueth, e ò, e ò, e ò, qu'ei lo companh de Nina e d'Anaël. Adiu, Alizé. Tots amassa, que continuam de córrer tà la Passem. Allez, coratge! Lo quilomètre 100 que passa tròp viste. Hèra tròp viste. Allez, coratge! Quilomètre 100. Sergi, que parlas un pauc mei davant, si vòs. Lo ligam qu'a d'estar davant. Que volètz har n'avem pas les pompins de Polidòra, que diu, mas sèm pas arribats aquí per enfilar de pegossets. Se bolegar sus le guidon, es çò que cal faire, pichons. Se bolegar sus le guidon, farem lo Torn de França. Lo Cristòfe, lo Pelicièr, an fait tanben lo Galièr. Mas sus de rotas de calhaus dins lo freg e la nèbla. Hey! Se bolegar sus le guidon, es çò que cal faire, pichons. Se bolegar sus le guidon, farem lo Torn de França. Nos croparem un gròs platèu, un piulan amb un fais de dents, e se tot va plan l'an que ven, farem lo Torn de França. Avèm pas paur de lo vent dur, de prene tot le vent pel mur, se ieu sèm pas de chucoròls o de crocodèls. Se bolegar sus le guidon, es çò que cal faire, pichons. Se bolegar sus le guidon, farem lo Torn de França. Nos farem l'aur de las peós, sens nos picar al peó. Sèm fatigats dins lo bidon, nos perdrem un roge. Se bolegar sus le guidon, es çò que cal faire, pichons. Se bolegar sus le guidon, farem lo Torn de França. Quand aurem fait coma poguèt, lo Solòr e lo Tornalet, un còp arribats a l'ostal, tocarem pas a son res. Se bolegar sus le guidon, es çò que cal faire, pichons. Se bolegar sus le guidon, farem lo Torn de França. Lo segur se drecha. Allez, la Passem! Se bolegar sus le guidon, es çò que cal faire, pichons. Se bolegar sus le guidon, farem lo Torn de França. Se bolegar sus le guidon, es çò que cal faire, pichons. Se bolegar sus le guidon, farem lo Torn de França. Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Que me'n cau obligar, aquí. Allez, tè. Estela. Sent París. E ua flor, e ua flor, e ua Au son dau mai que i a lo lutz, que i a lo lutz, que i a lo lutz. Quin cau guardar los uelhs dessús, los uelhs dessús, los uelhs dessús. Que'ns cau traucar tots los segats, tots los segats, tots los segats. Tà'ns arrapar sonque las mans, sonque las mans, sonque las mans. Ieu veiram pas jamei la fin, jamei la fin, jamei la fin. De lo camin, de lo camin. Mercé, coratge! Mercé, Biarn! E per Florença, ip, ip, ip! Qu'ei plan Biarn, lo Gers! Oh, c'est bon! C'est bon! Qu'ei milhor, Biarn o Gers? Biarn! Gers! Allez, allez, allez! Que se'n vale pas, e qui arriba? Aquò èra Lo 100 e lo 101 qu'estón crompats per lo Sergi Javaloyès. Mercés au Sergi. E lo cant que comença. Qu'ei present en Batlèia, a Velejac, Cadonhac. Que podetz seguir après sus Facebook, YouTube, Instagram, TikTok o sus La mea maison qu'ei aquiu. Ah, on, on? Ei pas aquesta, qu'ei au hons. Ah, ne la podem pas véder. Alavetz, si voletz anar díser adiu a Mica, que podetz viéner aquiu. Sus taula aquiu, adishatz! Adiu! La cançon deus Piratas Gascons, qu'espèri que l'avètz, la cançon. Eh, DJ! Que voi la cançon deus Piratas Gascons. Ne ditz pas arren? La Passem! Anem, endavant tostemps, amassa podem, e siam e uem. Anem, endavant tostemps, melhor qui credem, que çò qui èm. Anem, endavant tostemps, amassa podem, e siam e uem. Anem, endavant tostemps, melhor qui credem, que çò qui èm. Anem, Mica! Correm! Endavant tostemps, melhor qui crei en çò qui hèm. Anem, endavant tostemps, amassa tostemps, espiam-me luenh. Anem, endavant tostemps, melhor qui crei en çò qui hèm. Volem la patz, volem la patz. Adiu, adishatz a tot lo monde de Benejac! Allez, Mica, e tota la Mica, tot lo monde de Benejac! Anem, qu'am passat, au, qu'am passat a... On ei lo Benejac Daniel? Benejac Daniel, totun quand même. Totun quand même. Aquò qu'ei plan bien, mès. I a pas de classament de produits. Totun quand même. Anem, gojats, partitz, que cau, piratas gascons, tots cau, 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 que soi un arremat qui bat de nai dinc a Puion. Oh! Pro lèu seram amassats, en corrent a un per monts e vaths, a la caça au tresòr, correm en Lengadòc. Es uelhs que son ensauçats, e ja arredaire qui amassat de garones, tant tot engrassat de gaire montanhon. Oh! Pro lèu seram amassats, en corrent a un per monts e vaths, a la caça au tresòr, cantem en Lengadòc. Que portam en l'armanhac, que trenquem per... Mercés, Mica! Bona serada, lèu, eh! Pro lèu seram amassats, en corrent a un per monts e vaths, a la caça au tresòr, cantem en Lengadòc. Adiu, Fabrice, e tota la còla! E era monde qu'ei aquí, adiu! Sus l'estèu cantarèi com un biguèu en rossinhòu. Pro lèu seram amassats, en corrent a un per monts e vaths, a la caça au tresòr, cantem en Lengadòc. La nos amanha pas compàs, que non lo bon tot compàs, que passejarem entre los mas Pro lèu seram amassats, en corrent a un per monts e vaths, a la caça au tresòr, cantem en Lengadòc. Fabrice, anem, Fabrice! En corrent a un per monts e vaths, aquiu, aquí, aquiu. Oh! Que son rapides. Eh, que va passar lo... Esperam a mai lèu. Ouais, ouais, ouais. E que va passar lo cable, que se va... Lo cable qu'arriba. Adishatz, Benejac! I a tot lo monde que demora per aquiu! E que'n pòt escóner un aute. Lo trin de la Passem qu'arriba. MC, Satou Zika Sim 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 Allez, Coursier, qui a professionau aquiu! Allez, Fabrice! Se ne vòletz pas mi créder, lo ratau es mi tastrat. Se ne vòletz pas mi créder, lo ratau es mi tastrat. Sautam dum deri dal dire, sautam dum deri dal diro, sautam dum deri dal dire, sautam dum deri dal diro. E qu'a tostemps lo Fabrice. Allez, Fabrice, sexy toulouse de Belejar. Allez. E qu'arribam adara Coarràs! Adishatz, Coarràs! E chò, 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 chò. Que tornam tà Coarràs. Que i a un Roraime, n'i a pertot. Donc, que tornam aquiu que... Quilomètre 104. Qu'ei drin en avança. Qu'ei Remi qui cor lo quilomètre. Ah, qu'ei lo revèrsi. E cau passar lo ligam. Mercés, Fabrice. Allez, atau. Lo ligam, lo quilomètre 104. Lo quilomètre 104. Dab lo Remi Revèrsi. Un professionau de la corruda. Que son combats tostemps per Baisejar aqueste quilomètre. Mercés. En direccion deu Disco Estanquet de Que va, monde? Que va? Que va? E Sèrgi qu'es tostemps aquiu! Qu'avem ua bona equipa aquiu! E òc, qu'èi entenut a parlar que lo Tour de France qu'ei partit, lo Sèrgi. Ah, ouais. Que va, lo Tour d'Occitanie qu'ei partit. Qu'ei la hèsta aquiu. Qu'ei la hèsta. Ah, tiò. Es super, eh? Allez, que danci! Si n'i a qui vòlen apréner a dançar lo branlo, que harèi un petit estagi. Voilà, qu'ètz los planvinuts! Allez, coratge! Adishatz, brave monde! J'ai une crampe. Ça va aller. Ça va aller. Ouais. Fais attention quand tu redescends après. Tu te mets à l'envers, tu fais comme ça, tu fais à l'envers. Tu te mets à l'envers. Toti los mainatges son anats a l'escòla, coma toti los mainatges m'an aprés a legir. M'an cantat plan de cançons, m'aprenguèron tant d'istòrias. París, París. Mès perqué, perqué m'an pas dit a l'escòla? Perqué m'an pas dit? Òsca, Carnaval Bavière! M'an pas dit a l'escòla lo nom de mon país? Adiu, monde! Aquel grand rei de França a catat davant los paures un sant òme, aquel Sant Loís. Amava tota la gent e voliá pas la misèra, un sant òme, aquel Sant Loís. Mès perqué, perqué m'an pas dit a l'escòla? Perqué m'an pas dit? Mès perqué, perqué m'an pas dit a l'escòla qu'aviá tuat mon país? E quand foguèrem mai grands, nos calguèt parlar tres lengas. Per far un bon tecnician, nos caliá cargar tres lengas. E l'inglés e l'alemand, e çò que s'escriu a Roma, per far un bon tecnician. Mès perqué, perqué m'an pas dit a l'escòla? Perqué m'an pas dit? Mès perqué, perqué m'an pas dit a l'escòla la lenga de mon país? Belèu tantas coneishenças nos mascan la vertat. Aprendrem sols qu'en la tèrra reina pas la libertat. Saurem la talent de l'Índia, lo dòl dels africans e la mòrt de Guevara. E perqué, perqué m'an pas dit a l'escòla? Perqué m'an pas dit? E perqué, perqué m'an pas dit a l'escòla la lenga de nòstre país? Adishatz! La Passem! Pichu pachu, pichu pachu! La Passem! Pichu pachu, pichu pachu! La Passem! Pichu pachu, pichu pachu! La Passem! Anem, endavant tostemps, amassa correm, e siam luenh. Anem, endavant tostemps, melhor que credem, qu'en sortirem. Anem, endavant tostemps, amassa correm, e siam luenh. Anem, endavant tostemps, melhor que credem, qu'en sortirem. Correm, la Passem! Lenga tà tots! Correm, la Passem! Lenga tà tots! Correm, la Passem! Lenga tà tots! Correm, la Passem! La Passem! Pichu pachu, pichu pachu. La Passem! Pichu pachu, pichu pachu. La Passem! Pichu pachu, pichu. Ua lenga tà tots, correm, la Passem! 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 Adiu, Nai, quin va? Bravo! La Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! La Passem! E mercé! Mercé tot lo monde! Los parents d'elèves! Plaser de véder los mainatges! E tanben tot lo monde lo carnavau! E continuam aquesta Passem! Qu'avançam tostemps! Dab totas las palhas que cantan, dab Santa Ansa, dab los fusilhèrs de pertot, dab lo tambor, los escolans aquiu. La jòia midona sona la zizonha dal costat de Carcassona. Sona la zizonha dal costat de Carcassona. E qu'avem de segur lo quilomètre 106, mossur, que podetz lhevar la man, si voletz. Ah, 106. Qu'ei un quilomètre crompat per la mairia de Nai, los enganets, e per la pastorala de Nai tanben, qui se debanarà aqueste estiu. E que vam aver mossur Daniel. Ai, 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 Maria, me'n vau darrièr ela. Ai, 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 Maria, me'n vau darrièr ela. Aussi que cau esperar, cridat. Que son valents, Nai, de pas. Anem, brave monde de Bavièra! Qu'èm en país de Nai aquiu! Que son valents aquiu! Adiu, adishatz, bonjorn, qu'ei l'ora de caminar, de cantar, tà la lenga, tà la cultura, lo monde. Quilomètre 106. Conductor Daniel. Dins la nuèch prigonda, la jòia inonda. Dins la nuèch prigonda, la jòia inonda. Sona la zizonha dal costat de Carcassona. Per dançar la cumbia dal costat de Carcassona. Sona la zizonha dal costat de Carcassona. Per dançar la cumbia dal costat de Carcassona. Sona la zizonha dal costat de Carcassona. Per dançar la cumbia dal costat de Carcassona. Sona la zizonha dal costat de Carcassona. Per dançar la cumbia dal costat de Carcassona. Sona la zizonha dal costat de Carcassona. Per dançar la cumbia dal costat de Carcassona. Sona la zizonha dal costat de Carcassona. Per dançar la cumbia dal costat de Carcassona. Sona la zizonha dal costat de Carcassona, la, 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 per dançar la cumbia dal costat de Carcassona, la, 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 sona la zizonha dal costat de Carcassona, la, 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 per dançar la cumbia dal costat de Carcassona, la, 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 la. Je suis sûre. Tots amassa! Anem per la Passem! Anem! Anem! Anem per la Passem! Anem! Anem! Anem per la Passem! Anem! Anem! Anem per la Passem! E mercés d'estar aquí, Manuel! Anem per l'occitan! Anem, brave monde de Venalh! Qu'ei l'ora de desvelhar! E son desvelhats aquiu! E cau har mei de brut! Que dromin tots! Allez! Anem, qu'ètz desvelhats! Anem! Anem, brave monde! Anem! La Passem qu'ei aquiu! Anem! Qu'ès desvelhat, Manuel! Eth país de Nau qu'ei a hèsta! La Passem qu'arriba! La Passem que cor per tota la Gasconha! Anem! Que contunham a Codès d'aquesta beròia vila. Ne sèi pas si a passat los quilomètres se i a avut lo panèu. Pas enqüèra. Qu'arribam quasi au quilomètre 107. Tostemps en avant. Combàter lo solèr! Le 107, il faut prendre le relais. Le 107, il faut prendre le Adishatz! E mercés d'estar vienuts! Adiu lo futur! Adishatz! Mercés, Serge! Mercés, mercés! Parlam de competicion. Que i a un quilomètre entà Berchon. Berchon qu'ei aquiu, qu'a trompat un quilomètre. E jo, o sas qui va córrer. Berchon. Adara, ben, o sas, quilomètre 107, ò. Quin es Daniel deus dus? E lo quilomètre de Berchon, apparemment. Qu'es lo rai de Bernard? Non. Non. Qu'es lo rai de Bernard Farronchet? Non. N'a pas de rai qui s'apèra Daniel. Ne coneishi pas. Qu'ei qu'a lo son rai? Que soi Naies, que soi Naies. Qu'es Naies. Qu'ei hèra plan. Allez, que contunham. Que vam arribar au quilomètre 107 dab Daniel. Oui, qu'ei jo qui hèi los dus. Que hèi los dus. Que m'acompanha. E oui, que t'apièjas los dossards. Los uelhs dessús, los uelhs dessús, los uelhs dessús. E non, qu'ei la debuta de la Passem! Qu'ei lo Didier qu'ei partit a Michan. Allez, Didier! Avec lutz. Òsca, monde de Lenhai! O pas, diguem. Los dus amics, qu'ètz amics los dus. Qu'èm amics, oui. Los dus amics, qu'ei plan beròi, aquò. Eh, ouais. Amassa. Eh, oui. Beròi. Ah, ben, Allez. Francament. Voilà. Que hè plaser. Ben, la Passem qu'ei aquò, eh. Qu'ei lo moment on ns'arretrobam tots amassa, joens, mens joens tanben, e dab tot lo monde qui s'arregropa, que se'n trufam de la condicion sociau, que se'n trufam de tot, qu'èm sonque aquí tà ua sola causa. E òc, qu'ei lo paratge, qu'ei la conviviéncia, qu'ei tota la mesclanha que cau tà har un beròi topin dab bona garbura, com cau, dab totas las causas. E los amics qui s'arretròban. Ah, que cau passar lo relais. Ah. Alavetz, qu'avem aquiu los dus amics qui son arribats. Lo quilomètre 108 e 109, alavetz. Lo 108 qu'èran tostemps Anaïs. Dab Marie-Pierre. Qu'ei crompat. Adiu, Marie-Pierre, quin va? Pas desvelhat? Lo quilomètre 108 qu'estó crompat per un temps d'antan aquaran corrut per Serge. Serge. Ah, qui va córrer après, Serge. E lo quilomètre d'après, Serge. Quilomètre 109, doncas. Ah, quatre. Qu'ei a Valence. A Bordet. Quin t'apèras? Quin t'apèras? Marie-Pierre. Marie-Pierre, oui, que l'as dit. Qu'arriba. Ouais, mais qu'ei que la fatiga. Que vau dinc a Arròs. Oh, n'i a pas de fatiga a la Passem. Que vau dinc a Arròs, après que torni a camin. Ok, que pòt guardar aquò, qu'ei lo sovenir. Lo dusau, eh. Voilà. Que serà lo ton sovenir, lo ton present. E doman que soi au Benon. Doman au Benon. Oh. E ben, tanben. Bravo. Que hès dinc on vulhas, on pòdes, dab gran plaser. Dinc a Arròs. Oh. Allez, après, a casa. Ja. Ah. E doman que vau córrer au Benon. Ah! Eh oui. Oh, per Diu. Eh oui. 8 quilomètres. Ah, ben, qu'ei plan, ouais, lo Benon, tot ce que tu veux, hein. Eh oui. Mès que i a la Passem au Benon tanben? Ah, sèi pas. Ah, ok, ua auta corsa, dilhèu. Sèi pas. Sèi pas. Òme, qu'ei Valence que comanda per tot tipe. N'ei pas tà la Passem au Benon. Pardon? N'ei pas tà la Passem que va córrer au Benon. Eh, sembla, i ei pas passat, non? Voilà. Atencion, atencion. Bon, tiens, que s'èm perdut la Marie-Pierre dab ligam. Que cau esperar drinòt entà pregar, Gautier. Que i avè 3 quilomètres entà la vila de Nai. Ah, ok. 3 quilomètres. E que, qu'ei plan, Gautier. E que n'i a un tà Berchon. Ah, ok. Ah, qu'i a la Marie-Pierre aquí. De cançons, camins de ronda taus mainatges, mes uei que sabem tots, mes Tornem aquiu, n'ei pas mei, mes uei que sabem tots. Quilomètre 108, 108 qu'ei Nai e lo 109 qu'ei Bordet. Bordet, après. Sèi pas si èm passat a Bordet, après. Non. S'a entrat a Bordet. S'a entrat a Bordet. Qu'èm entrats a Bordet. Allez, lo panèu. D'acòrd, merci. Donc, qu'èm sus lo quilomètre 109. Allez, Marie-Pierre! Tots amassa! E lo Didier, e qu'i a lo Didier tanben! Quin valents aquí, aquiu. A Bordetas qu'èm aquiu. Qu'ei de nom, eh, Bordetas. Bordetas. Après, moi, j'apprends après l'amphithéâtre. Moi, je fais les sept autres. D'accord. Avèm un valent aquiu. Jo, Serge, Serge Calas, Serge Calas, Serge Calas. Dinc Anglet, lo tipe qu'ei partit. Allez, Marie-Pierre! cau esperar la Marie-Pierre. Gautier. Qu'ei plan, Gautier.